Azul, azul. Direct neɣ srid taggara n wass. Qrib ad iɣerreb yiṭij, akka tettwalim. La ville de Tizi Ouzou. Iwsawen n taddart n Rǧawna. Akka ad smektiɣ belli azekka tella temlilit gar la JSK akked l'USMA. D akini ɣef 6:15, presque lweqt akini. Deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est une revanche gar la JSK akked usleɣmay-ines aqdim, Ben Chixa, akka teẓram, netta yeṭṭfen l'USMA tura. Donc voilà, akka tettwalim, Tizi Uzzu d taggara n wass, qrib ad iɣerreb yiṭij. Ad wen-iniɣ iḍ amerbuḥ. Ad wen-d-fkeɣ kan ciṭuḥ n ttṣawat-nni, ad twalim daɣen ifrax akken yettɛeddayen kul tameddit. Kul tameddit ttɛeddayen akken d iglafen. Kul tameddit ad d-alin, ad ɛeddin. Voilà. 2 ddqayeq barakat. Tanemmirt-nwen ar tufat.